He Chingu Khoyumo Tarang Laijada Taubo Pantho Hainabu Mingojage Ningtho Tareng Len Sidabo Nadaire Muang Machanabu Punem Jarake Kubiu He Tarang Atingkok Ipugi Koloi Nung Siba Ningtho Tarang Len Sidaba Malang Ipom the Ngaubo Tarang Laija Ipom the Taubo Nangi Sehek Nung Siba Ipugi Koloi Sakam Basu Hoijage Atia Kuru Sidabagi Tawai Mirel Makna Taibang the Langon Tauduna Ing Kumja Lishing Amagazani Humbudra Manga Lamta Thagi Tarani Thoi Panba Nong Mai Jing Numit Korau Nongda Lourembam Khongnangthaba Poke Mahak Pupokpa Panthogi Koloi Minglendi Kun Purel Asuppa Yang Thoba Haina Kangne Mahak Pupokpi Palem Imagi Koloi Minglena Laime Iren Tombi Kawi Mahak na Pokiba Ningthoroldi Moyamba Sana Haktaktani Khongnangthaba Horak Pam Kulendi Lourembam Lekaidani Mahaki Angang Nawa Weringagi Koloi Minglendi Khangpa Kawi Asumna Kaukibagi Maramdi Mahagasi Amabuere Ikangda Kangi Mahagna Lamdam Masida Nong Manong Magi Chauba Leptam Paraktuna Ningthorol Kayagi Thauda Sutauram Mahagasibu Khongnangthaba Kaukibagi Maram Amale Kuruna Langwalaba Mahak Masamaksu Magi Khomlen Manglanda Taibang Pumba Uhanki Aduga Heraklame Pari Nong Yai Singkong Rina Yana Kong Suba Tena Tenkapa Awang Kobru Asupa Lirung Tengana Hangoipa Ngangoi Setning Yangoipa Tengli Una Ungampa Awang Kobru Asupa Yarak Tagi Sintarakpa Arambam Idi Waiset Hi Kawe Ina Nong Tam Wangam Lon Pane Nong Tam Hinsuna Moirang Sanathong Pang Pane Sinta Yawabu Khomlen Manglanda Chingoi Ramge Pamel Amabu Nahak Thauko Pukkadaba Pamel Mapamdi Awang Kobru Asupa Yarak Nongtak Ina Humoipa Hungna China Chingsupa Ting Ting Long Tampa Long Low China Lourembam I Nong Yai the Changpa Khongnung Leinung Inung Dagi Malem Tarang Thakta Pamel Amabu Hauram Gani Hauram Gadaba Mapamdi Kangla Nungi Nung Yaida Kuman Inung Yangoi Khongau Laija Ipanda Hauram Gani Madu Puklaga Thao Pari Asumna Yawa Lirol Asi Manglanda Pirambadagi Mahakna Khongnang Asi Puktuna Thaki Adunong Dagi Mahakpu Khongnangthaba Kauki Mahakna Thaki Bamapam Adudi Ol Kasar Rota Chatlagaleba Kuyon Hauba Haiba Mapam Adudani Amaromda Maidingu Kagemba Mahaki Mong Basanglen Ama Chananaba Taurangi Damak Akang Ahi Kaya Tanaduna Manai Masan Singda Waron Naki Mong Basanglen Asigi Urep Jatra Hunnabagi Taurang Torakle Manai Masan Sing Aduna Urep Ukuladu Nongda Lairen Pakangba Mabudogi Samu Haksang Yangbi Taktabu Taurure Ningthona Manai Masan Singaloinana Urep Jatra Hunki Urep Asi Hek Yungkalubada Laija Ipom Horak Pagum Laija Ikengna Wawa Lepa Leitana Thoraki Angak Poina Lebak Miamna Tengnare Ningthausu Lebaki Kari Urakadage Haina Chingnaki Loinana Awa Hidong Lang Duna Leiki Lebak Miamsu Awa Hidong Langki Amaromda Kuruna Magi Sanau Uramba Macha Charei Tongi Samu Nanganda Urep Jatra Hunjil Lubadagi Lepa Leitana Tholakpa Ikeng Asi Ubadagi Masagi Awaba Kannanaba Lourembam Khongnangthaba da Khanghinki Korau Masing Naidana Laija Ipom Hobugum Laija Ikengna Harappa Leitana Senthaduna Leiraba Nongda Lairen Pakangbana Awa Hidong Langduna On Hatoina Kangki Tanja Sida Kuruna Langwallaba Lourembam Khongnangthaba Kanana Su Kaukat Luba Taudana Matomta Yangoi Khongnet Naraktuna Kanglei Pungda Salaki
mahakna ningthouda haiki. Punemjari ningthem ibungo. Ibudho pakhang bagi samu namganda urep hunjilluriba asibu. Pahai mo wakal kari mata taubi haudrabra. Iningthou ibungo. Leibak akhang ahiba yamani. Leibak chawbabu karige sumna ipugi samu namganda urep hunbagene ningthem. Ningthouna asawa mitengda hairaki. Ipuna khanglabadi tawbiyuna ipuna. Ningthem ipuna thaurai angam mateng bhangjage. Nahakna ningjaba chingu amabu adumak thagon nazaraga yawa ama sonduna urep asi phuktoklaga thakha onana thamu. Asum taurabada urep asi irai laina phuktok pangamle. Loinana ibudaugi samu namganda arep palaitana chentharamba laija adumak khakki. Urep adu malem thakta on thoina ngaihak leramlaga kha pangna paikhiduna loktak laija ironungda adumak lupki. Thodok asigi matungda ningthouna Chingu Maichouga yawa lilonnaki. Ipuna jatra asi phuktok labanina aina leinanaba mongba sanglengi urep ipuna hunbiba tare. Chingu Maichouga ngaihak wakhal tawduna malem thakta yengduna lay. Ningthouna amukkasu hanna. Ipu nahakna urep asi phuklabanina anaubu u amana mongba sanglengi urep asi ipuna hungadabani. Iningthou thaurai asi korau nongma pangjage. Asumna chingoiramlaga Khongnangthaba madairam tana hunlankre. Ningthouna mahakki kangla inungda ngasi tauramliba thawong thauda asi angakpani khanduna sumak lehauki. Korau khara leiraga ningthou manai masansingda nahan nonggi thauram tauramba ipu aduga loinana leibakki akhang ahei pumnamak kaukhatlu haiduna sinthare. Ningthougi awadi malem thakta tafadabani. Ki tukatchaba oina manai singna yamna wana ipu adugi leifam thirai. Adubu thiba phangkide. Leibak pungjau thinduna yawa paujel asi lauthokpadagidi Khongnangthaba mathanta kanglada yangoi khongdoirei. Mahakna mafam taktuna urep u adu irai kaubanongda hairang leihek tamduna thongni jaraga thangju korauda yale. Mafam ama piduna urep asi hunduna ningthougi mongba sanglen nama sem saki. Aduga Khongnangthabadi mongba maran yaida hankhraga magi khongnang adugi thaugal tawduna laining parai chetna adumak leiki. Chingu Maichou Khongnangthababu karamna khonglei thaba haina mingau khibano. Liron wari edu asumna sengdokjarakke. Mahakna thajaba khongnang asi korau khuding semjai. Sum chaurakpana samba sare phare. Samu pangal kalakpagi pangkhakkum chawba mapung phana nongtam wangkhaye. Asumna mapung marai pharaklaba wanglen asida ngasi korau nongdi aihakki malem leida tarakpa korau ne. Mahakna thaba khongnang asi seba tauge khanduna kuman inung horakpagi tanjada thorakle. Wanglen asidi mamli damak tauribani. Adubu pamel thaphamda pamel adu mahakna uba phangdre. Khongnang asi leiramdraba sida aina thaba khongnang asi kadawaidano haina leina yengki. Madudagi mahakna thiba phangdraduna mongba sanglenda adum khongoirakle. Asum tauna thiba phangdana korau manga tarukni haukhre. Khongnang asigi taibangna khangdaba angakpa thodok ama leirami. Upal khongnang asi mangang yuthaktagi luang yuthak phawba lengdana adumak marai.
kuman yuthak hek yobaga atum mangki. Nong makurawdi Khongnangthaba na khanki. Ngasidi Khongnang asina tawriba mawong asi luwang yuthaktagi senaduna leirage. Koraw adugi luwang yuthak asi laikai ngaihak kuthokloraga wanglen asi loidringai Khongnang makhongda changduna Chingu mabuningduna laining parei changki. Laining parei tawduna yawa sona sona Khongnang makhongda konduna sumak marairakpana kuman ninung yaurakle. Wanglen asi yaurakpada Khongnang asina khalai. Aigi nai oiriba sina aibu konduna seba tawduna leiredo. Aibu ngasi paisira natraga pairaroisira. Khongnang asina kuman yuthak kuding manglibasi mahaksi paikhraga loktak laijada ipal lange. Aduga yaibirel tungnaphamda hek yawa watannaba yaurubani. Chingu Khongnangthabasu Khongnang konduna Chingu ningduna lei. Amaromda Khongnang asina aibu paisira pairoisira sum khanduna leirame. Madudagi Chingu na langwallaba Khongnang asina ish ngasi ai paidaba yadena. Nungtigi thaudang soipade Chingu singa tanagadaba aruba walei. Masi khangning ningsinglaktuna malem thaktagi paikhatlaga loktak laija tamna pairaktuna laija ironungda iruple. Asumna Khongnang asida Chingu ningduna hari arida lupkiduna Khongnang konduna leikiba Chingu Khongnangthabasu paibada yauki. Laija nungda iruplaba matam asidadi mahak mikap thorakki. Hai karino ngasi aina tawribase mafamsi kadaidano sumna khalai. Tawigumasung Chingu na langwallaba Khongnang aduna loktak laijada maning tawna iruplaba matungda ngangduna tarang thakta paikhalai. Khongnang asina Chingu singna yawaliron napam lairei pakta khongaduna Chingu singi yawaliron nabadu Khongnangthabasu adumak mayaure. Khongnangthabana khalai. Aish aina thariba Khongnang asidi achamba Khongnang nattena. Chingugi langwallaba Khongnangni. Madudagidi mahak Chingu mayamgi marakta changduna Chingu singbu punemjaki. Wanglen sida kuruna hai nongyagi sabi pathawo Lourembam Khongnangthaba. Ngasi koraw nongdagi nongyai nangi koloidi ipanane matamgi khonglei thaba haina chingoirage ko nongyai. Kuruna piba param asigi matungina mabu khonglei thaba asumna mingauki. Matamgi khonglei sintha khudingmak Chinguna mahakta sinarame. Mahaksu Chingu singi yawa tanaba yaurame. Adugi matam ngahak leraga Khongnang asi thak nikpa horakle. Chingu Khongnangthabana Khongnang asi amuk paikhigadawra male haiduna chensinduna koli. Khongnangthabana Chingu mayambu thagollaga malemda amuk paitharakpada yaure. Aduga Khongnang adu hanagi matawgum pothaki. Mafamsida asum pothaduna leibana yanda anganba sajikna phugaina ichik hulak kagyena yenkhong tamlakpa koro masekna yeiraklaba wanglenda khonglei thaba si mikap thoki. Mahak mongba sanglenda hanwairaki. Sigi matungda koro kharani leiraga ipuna ipa ibungo thongniruge haiduna kangla nungda khongoire. Kangla nung sidadi Maichou taret ki manung challaba adugumlaba kurugi yaibirendagi chongthoraklaba ngoirang lalhalba haiba Maichou asina thorei thoda mapung oina puduna leiramme. Mahakasi ningthaugi yawadagi akhang ai oina kangla asi ngak senduna puramme. Chingu Khongnangthabana laifam chamani panasi thogan tauge haiduna kangla da khongarak pasida thongak pa amagi matawgum moirang lalhanba asi leiramme. Mahakna Khongnangthababu taramna kausinduna phaminne wari watai sanai. Lalhanbana marup kari thaugi thongarak pano. Khongnangthabana marup ai
Chingu thaugal khara tauge haiduna khongharakpani. Chingu Khongnangthaba sum mathang Chingu thongni jaduna thaurai thauda taurai. Mahakna tauriba thaurai thauda asi mayamgi iman manade. Mahakna Chingu singi thaunirol thauda pangliba si lalhanbana lapna yenge. Laifam mayam asi loiduna kanglagi mapurel nongda lairen pakhangbagi thaunirakpa loiraduna thorakle. Moirang lalhanbana mahaki thaunirol asi mawong ama itau tawi. Ngasidi mahaki mamangda aigi haijaba ihai asi kharadang utke haiduna ising pun athanba ama soklaga pun asi maning hutoklaga laija adudadi mayeng tahandana tanik thamme. Tauramliba asi Khongnangthabana ure amasung haike. Mahasoi karino nahakna tauramliba matau aside. Mahakna pun aduda mugyeng lalhanbada mugyeng. Aishu matang asida kharadang khanghandrabadi mahakasi leibakasida hakna napal kadore khaina leiteng haptore pangna higum langgadore haiba matagum mahak laija ipun asi singnana laijana pungi mawong adumak mana khenke. Moirang lalhanbana ish haiba angakpa wakhalga loinana karino ngasi tauriba matau aside haina paima wakhandami paiba pokke. Moirang lalhanbana magakta sarei phibu yetuna Khongnangthabada yambung haina mingauke. Mahakna hangatke ngasidagi aina yambung kaurage. Kangmu namuni adubu mahei sintha kayada thaunirol kayada helabanina yambung kaujabani. Ngasi korau nongda yambungna tauriba thaurai thauda sidi angakpa amani. Yambungbu singnarubadagi aigi thaurai thauda si tauzarubani. Adum haiduna moirang lalhanbana magakta sarei yettuna khurumke. Asumna ipu Khongnangthabana taibangda ngakna thoklaba taibang kanana ngamdraba thawong kaya tauke. Garbaniwas haina mingauba pamhiba ningthona manai masal sing thaduna Kanglai Maichou oiba ipu Lourembam Khongnangthaba bu kaukhatle. Ningthona yaware ipu ngasi korau nongdi phubala lamdamda uthong chak chaba chalusi. Khongnangthabana nolukpa wahida yawa chingkoire. Ningthehem ngasi korau nongdi yanggoi khongkap nahui tambabu napu aidi yawningdeda. Adubu Kanglai mayai tangbal lauriba ningthau sana yathang hitok phadabana tanna khongkap nahui tamnaba sem saredo napu. Khongkap nahui tamlabadi thaurai karam khongdoi sigene ningthem. Pamheibana haire hiyang hirel tongduna yanggoi khonga khongum tausi haibabu ipu. Hiyang hiren thaunaba higi hipu himaidi kanano oihan sige. Hiyang hiren thauba hibadi thongmai hibana khara higadra ipu. Asumna hiyang hirel tongduna khongkap nahui tamlakpana Garbaniwas Santidas Khongnangthaba amadi thongmai hiba makhoi mari Loktak khongban yorakle. Asumna Loktak yoraklabada ikhang khanghodana hiyang hirel aduna pat tahoriba charangbo phoi phoiduna charakpadagi ining thongna haire. Kari matauno masigi hiyang hirel aside charangbo phoi phoiduna charakliba sibo. Ipu tauriba matau asibo kari matauno. Khongnangthabana nolukpa wahida ningthem ipudi ngasaina yanggoi khongdoi ningde haiduna yawa khibaduni. Charang phoi phoiduna charakpana hiyang hireladu luphet torakle. Hi aduna taurakliba thawong adu
ꯂꯦꯐꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥꯟꯇꯗꯥꯁꯇ ꯌꯥꯋꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯁꯥꯟꯇꯗꯥꯁꯅ ꯌꯥꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯊꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯍꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯞꯊꯔꯛꯂꯦ ꯁꯥꯟꯇꯗꯥꯁꯀꯤ ꯌꯥꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯊꯥꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯆꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯧꯔꯩ ꯊꯧꯗꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥ ꯍꯤꯗꯣꯡ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯝꯕꯤ ꯃꯩꯍꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯍꯤꯔꯦꯜꯗ ꯌꯥꯟꯊꯈꯤ ꯍꯤꯀꯣꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯤꯔꯣꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯟꯊꯔꯛꯂꯕꯗ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯊꯕꯒꯨꯝ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡꯅ ꯏꯉꯥꯡ ꯏꯄꯥꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯄꯥꯏꯃ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥ ꯍꯤꯗꯣꯝ ꯂꯥꯡꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯊꯥꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯨꯅ ꯊꯧꯔꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯏꯄꯨ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯊꯥꯕꯅ ꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯆꯔꯪ ꯍꯤꯁꯝ ꯆꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯌꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯊꯥꯕ ꯏꯄꯨꯅ ꯊꯣꯃꯥꯏ ꯍꯤꯕꯗ ꯌꯥꯋꯥꯔꯛꯈꯤ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯅꯧꯇꯣꯟ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯌꯥꯋꯥꯅ ꯆꯩ ꯀꯪꯖꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯋꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯊꯣꯃꯥꯏ ꯍꯤꯕꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗ ꯄꯨꯅꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯒ ꯌꯥꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯒꯤ ꯍꯤꯀꯣꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯈꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯍꯜꯂꯦ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥꯡꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯋꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯗ ꯆꯔꯥꯡ ꯆꯥꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯍꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯐꯨꯕꯥꯂꯥꯒꯤ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯠꯄꯥꯟꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯨꯕꯥꯂꯥ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯃꯨ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯥꯟꯌꯥꯏꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯎꯇꯣꯡ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯩꯃ ꯌꯥꯋꯥ ꯂꯤꯔꯣꯟꯅꯈꯤ ꯁꯥꯟꯇꯗꯥꯁꯅ ꯐꯝꯃꯦꯟꯗ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯎ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯊꯥꯕꯅ ꯎꯈꯣꯡꯇꯦꯟ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯦ ꯅꯝꯕꯣꯜ ꯊꯣꯃꯥꯏ ꯍꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯤ ꯆꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯪꯁꯣꯛ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯈꯤꯕꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯁꯥꯟꯇꯗꯥꯁꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯊꯥꯕꯗ ꯌꯥꯋꯥꯔꯛꯏ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯋꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯎꯇꯣꯡ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯨꯔꯣ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯊꯥꯕꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯅꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯖꯔꯦ ꯁꯥꯟꯇꯗꯥꯁꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯁꯦ ꯇꯥꯎ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯪꯀꯥ ꯂꯥꯟ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯊꯥꯕꯅ ꯏꯁꯤꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯀꯣꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯇꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯅꯄꯨ ꯍꯣꯏꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯀꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯥꯕꯨꯝ 10 ꯅꯥꯎꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯄꯨꯅ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯅꯃꯤꯡꯁꯨ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯄꯣꯛ ꯅꯍꯤ ꯐꯕ ꯅꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯂꯥꯏ ꯁꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡꯕꯨ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁ 하이나 ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯅꯄꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯄꯨꯅ ꯇꯔꯪꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯋꯣ ꯇꯥꯔꯣꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯄꯨ ꯐꯝꯐꯝ ꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯆꯨꯔꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯌꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯁꯜꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯅ ꯊꯥꯡꯖ 8ꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯨꯝ ꯆꯤꯡꯖꯦꯟꯗ ꯌꯥꯋꯥ ꯂꯤꯔꯣꯟꯅꯈꯤ 이쁘기 타와이 미렐나 산이 따렛가 야와네 나코이 짱루키가노 마땀기 콩레이 타바 아이슈 레이나 레이나 마땀 마두다 닝타우나 이쁘 까리 떠오라바게 숨나 항락바다 이쁘기 타와이 미렐 수상실락래 닝템 이쁘
karisu thoidokpa taude adubu kanglei sana lei mayon si sapau lan pau kangadori sana lei mayon na sida sani taret changlaktuna kanglei namu sing machet machet nakpak ipap tagadori ne ningthem asumna yawana duna wanglen ngai hak leiringai kangla nungtam khongkap na hui tamsin kre ikhang khanghodana amuksu mapuna tarang len dagi laurakpada ipu ge laibaksu malem leida leitaiye matam maduda ipu gi thawai mirel na chongthok tuna asumna yawana ki sani lan thaba taret mak wanglen thaurai yengduna leibani adubu thaurai yawabu ngai kho haiba yawa kauba leitana sani taret mak kangla yunung yausan kre kudak aduda kangla mai chakle ining thauna ipu kari taure hanglakpada chongthok luraba ipu gi thawai mirel aduna amuk chongsillaktuna ningthem ipuna kari hainabu paudam lasige hojik kangla mai hore garbani was angakpa matawni khanduna leikre madu tabada santadas na hairakki malem leida ikheng taba makhai sujillaga kangla mai hore haina nasin thiba yawak kari asumna wanglen ngai hak yawa liron naringai ningthemgi manai masal singna sana konung lomdagi yangoi sagol tongduna phubalagi chanbi mong basangai tamlakki kangla mai hore manai singna tamlabada paima ungoi na duna awa bagaloinana ipu kari tausige asum yawarak labada khongnang thabana haiki ipu di al wanglen oirabanina tapna khongdoirak lage hirel adu tongduna nakhoi ahum kangla tamna khongleng lamlo asumna makhoi ahum lengkre khongnang thaba ipu su pai ma wakhal tawduna asum lakpana kangla inung aduda wanglen amatada ningthem ga punna thungminnaki khambi maidu mutnanaba ningthem gi achanba santadasna thodau kaya tawbada ahoina dum maisakle matau asi yauraklabada ningthem pamhaibana ipu khongnang thabada haijarakpadagi ipuna khambi maidu mutki ipuna mutpada son khiba laiwa laironde tong tong hai hai haya he kangla nungjeng ipak thakta tawba kosingumbani tairel longba lawna laije khiklen sairak-labada ibai bungo malem leibu leitringai korou nongbu leitringai dagi leirakpa he ibai bungo koptreng sentreng anigi langol langdai anibu khongnang thabana yawa si kangbane ngasi nadairem wangmacha Lourembam Khongnangthaba yawa liron chingoibada asoi angam kubiu ko ibai bungo biya hai buri nang na tong na hitha re na ungsare ri na yana ai na hitha re ai na hayong lage te no khombana khongyang ina khongombi longlo pana likhombi inung da lai jombi ke kombi te no bi lai yongbi hayare tong ting hai kangla nungjeng iyaida inung kangle khambi maimut pagum Khongnangthaba aina laije khomlakpabu iram taret mak ngasi korau nongda malem leptrai inung kangle nongtrai inungbu mutpangamba oikrasanu asumna khambi maimut ki garbani was sana haktak asida ipuga miyansa Santidaska lalong kaya lantheng nakhe ningthauna Santidas ki misangda leptuna ipuba awaba kaya pibiki amukhaksu wahi khajik soinabadagi ipubu amang thongdagi tilang yotpham phawba jaibi na lenglaga ima lairembigi madai ka simaktada langthoktuna thambiki korau singbum taretni ipugi samu hakchang asi
mafam lengdana pat pumduna leiramlaga madom hingatchaduna khungdoikhiye amukhaksu ipubu pharsi piduna sagai thakta kahanki asigumba ningthaugi thawong singbu yaningdraba ipu ganak maihobana yawa amana khambi mairi maihau handuna pharsi thauri kakthatki masigi su mathakta ningthembu korou singbu mangani khambi mairi kuisinduna awaba chaitheng piki korou nong makhaksu mongba hanbi hirenda santadasna mahakki thibong thirin puthoktuna chamningai khonglei thabana hek thengnarure puna ngaihak pothaduna upal amagi marumda leisillaga mahakna tawriba thawongdu yengduna leire ipuna santadas ngasidi nahak khanglanido hairaga leitum macha amada yawa ama solaga santadas ki masada hek thomlame adugi matungdagi mahakki thibong thirindu hanjinba ngamdaduna pibuk nungda awa hidong langduna leirabada minungsi khanglaba ipuna awaba adu amuk kokpiki langba chakki langon langdai chaising suraba mapa mapu yahip chaksa mafam khanglaba matamda thengnasi thengnagadaba chaising kumja ing kumja lising ani tara mangagi lamta thaban mapanni nongmai jing korodani aduga lamdamdi kangla nungdani asigumba yawada Khongnangthabana chingoikhi matamgi matungina thoplamdai matam oiraklabada Khongnangthaba Maichou tarukmak kaukhattuna waroi chingda khera hoduna chaminnakhie chaminnaba loirabada Khongnangthabana chingoirei inausha hojikti kangla inungda sani taret changkhrabanina laining laison honglani pari puri masak khanglaroi irat thongni kayada ngamdainaba waragani aduna inausha haidi kanglada nungoibi haina kauba maphamda singthau pamel oina hauduna nongpok haram ngaklage ganak maihauba nangdi sakpi karongi pankoi nung hiden nahaki samu na khwangda thaudu nungbu punduna thadakiba mafam atuda laining parei thamduna kha haram ngakluro heng tung phawda nangi thukpham adubu ganak hiden haina khangna horasanu lukhoi nangdi langon singi napomda li khanglong hoinabu hauduna awang haram ngakluro lalhanba nangdi moirang sanathong harambu ngaktuna wangu pankoinungda leihau pambi oinabu langonduna leiruro devi pa nangna nongchup haram ngaktuna lamlen maklangi lamyaida heibi pambi oinabu langonduna leiruro kharam thadoi nangdi nongchup ki pankhong ngaktuna nongchup laimaton chingda laiwa phaibok oinabu langoluro samurau chikong nangna hiang thang irei magi masaida heikreng pambi oina langonduna kha mairam ngakluro asumna Khongnangthaba chinguna manau taruk maki thauda sinaki kangleigi yaifabata khallaba ipu Khongnangthabana ningthemgi wananaba thauda amattasu panglamde sathup lamdai matam yauraklabada ipuna mahaki hanagi apoi machagi shaktamda amuk hanjinkhie mahak ing kumja lising amaga satret nipumapangi ingagi thabal kun mapanni nongaijing korouda thupki